Adams. Gwaith pwysig ar lawr fyna. Tipyn o golli tymer. Mae Gareth Simmons a mi tywelu nhw, mae eisiau gwneud hynny. Angres law fi'n at Mark Perigo gwaith arithrol fyna. Rhaer Williams ar Gerlam. Mark Perigo yn dwy'n y bel o ddiwrtho fe. Bel Castellnedd yw i. Nhw sy'n wedi bod gryfa yn yr agwedd hon. Rhaer Williams, Andrew Thomas, John Davies ar englan. Y brodi'r Llywelyn y tu ôl. Gyna, yn yr engol yma Martin Morris, Steve Williams sy'n nawr yn reoli. Ag Adrian Fani yn gwisgo saith a gosat y camera. Nôl at Matthew McCarthy, mae wedi gweld lle ar yr ochr dywyll. Mas o Heath Coban oedd yno. Nôl at i fewn, mae Fani mynd i groesi. Cais arithrol o ddau Castellnedd. Fe dwyllo nhw lanellu'n llwyr. Drwy dynnu ar asgetwr tywyll mewn i ganol. Y cai, fe ddath Ian Evans gyda ge. Oedd hynny wedi creu y lle felly mas yno. I Paul Coban ag Adrian Fani yn elwan y diwedd. A mae'r tegen mas o'r McCarthy, fe wylodd e o bosib fod na le ar yr ochr gyfyng, ar ochr dywyll. Fe nath e hyn yn dda, Paul Thorber yn ddigon ar ddwyo fe. A pan bod hwn ar garlam, wel, mae'n ddyn anodd i dynnu lawr. Farni mae wedi bod yn bobman fel oedd e pethefnos yn ôl. Cais, wel, cais e ddiannol iddo fe a Castellnedd. Coban, mae'n gic pwysig. Mae'n gic lwyddiannus. A mae'r sglor Anglwm ar 15 yr un ar ôl 8 munud o'r ail hanner.